Kuv pom koj uas yog ib tug ntxhais nkauj ntsuab xyoo no yog number maiv lej ib yom. Koj yeej zoo nkauj kawg nkaus na me ntxhais na, haib kawg nkaus li na. Koj nyob lub zos dab tsi no? Xauj Kham los koj lub npe Hmoob tiag tiag hu cas? Paj Iab xeem Hmoob Xyooj yom. Ne, koj Hmoob Xauj Kham, ua cas nyob tom Xauj Kham tod tsis tsim nyog ne yog hais lus Hmoob meej npaum no los? Muaj thiab los? Ua cas nej tseem hais lus Hmoob meej npaum li no, nej yeej tseem nco peb Hmoob li teej tug thiab los? Yog qhov tseem ceeb na, tseem ceeb tshaj plaws. Koj uas hnav cev ris tsho Hmoob no koj niam thiab koj txiv lawv yuam kom koj hnav xwb los ua cas? Npaum koj thiab na los? Yog li no mas tseem ceeb heev na. Peb yog ib tug ntxhais Hmoob lawm peb yuav tsum tau cia tej yam uas peb Hmoob muaj na yom. Tsis tas li ntawd peb yuav tsum khaws cia tej yam peb Hmoob muaj li no. Peb yuav tsum txhob txaj muag thaum peb hnav uas cev khaub ncaws Hmoob yom. Yog li ntawd zoo siab rau koj hnub no thiab. Ua li koj tuaj tsiab peb caug lav kaum no puas hnov lom zem thiab? Lom zem thiab los? Los, tus hlub ne puas tuaj? Tsis muaj ni, tam tseeb ntuj. Lub neej no cas yuav tsis muaj tus hlub thiab? Txhob rawm maj muaj koj kaum xyoo, 17 xyoo xwb mas tsis pub muaj li na. Muaj los peb yeej muab thom nrov qab li na. 17 xyoo 18 xyoo mam muaj na, mas thiaj zoo na. Koj tseem kawm ntawv na yom? Yog qhov tseem ceeb heev, cov moj xya yog rau rau siab kawm ntawv, peb cov ntxhais Hmoob tsawg tsawg xwb cov rau siab kawm ntawv. Koj twb pom tau tias kev kawm no tseem ceeb kawg nkaus yom. Yus txawm muaj nyiaj muaj txiaj npaum cas los yuav tsum yog kawm ntawv thiab. Txawm tsis tau hauj lwm ua los yus muaj ib daim diploma na, qhov no yog qhov zoo heev na yom. Thiab zoo nkauj li nej mas muaj tus hlub lawm ces luag tej mob mob siab li na, txhob muaj thiaj li zoo na. Yog li ntawd yog muaj tej tug neeg los ho tsis hais qhov yuav ua tus hlub tab sis mas lawv xav nrog koj tham, lawv xav nrhiav koj, paub tias koj nyob thaj chaw twg xwb no lawv yuav nrhiav koj tau li cas? Xauj Kham los? Ua tuaj nrhiav Xauj Kham nplog li nplog xwb ne, yuav ua cas mas? Muab npawb los tau los? Tam tseeb li lauj, yog tseem muab npawb kiag thiab tus saib mas ntshe yuav mob siab tseeb teg xwb. Npawb li cas yog ntawd na? 0309070740 140. Npawb app tib si los? Npawb app ne? Tsis siv npawb app li. Facebook, Facebook li cas? Paj Iab xeem Xyooj. Paj Iab xeem Xyooj tsis yog tus uas lawv hais tias muaj neeg follow ntau uas kaum tawm txhiab leej los? Ntxim yuav yog tus ntawd na. Mas mus saib tuam ceem na. Zoo siab heev tau ntsib koj hnub no na los. Rau siab pov pob thiab qhov tseem ceeb koj yeej yog ib tug ntxhais nkauj ntsuab uas peb cia siab uas peb, kuv xav tias peb tsoom neeg, kuv xav tias sawv daws yeej nyiam koj. Zoo siab kawg xyoo no tau ntsib koj thiab yus nto nkauj lawm tab sis mas yus ua ib tug ntxhais zoo, ua tus qauv zoo rau cov ntxhais yau tom qab na los. Zoo siab na, zoo siab koj hnav khaub ncaws Hmoob hnub no.